Céir granny? Program na dhéon sean lein agus dé na bhaid a gael clochas a chuirsnach. Chanílas go bhfuil uach man sin. Carson nach bí nach chew gael cacet. Ha, Chaníl fysacet ho fortanach sa hau. Chaníl ho ata sin ho bhaid gael cyn starsich. Joe, cíla go granny. Nach is mi skilach ut van nurva mi hénok. Bhíl sin má ach go bhfuil gí tí agus briscuit sin. Chaníl haast. Suyin sin eist eis rumse. Ha feikin suyahod na gael mar haes na lijmse. Ach a roi cholaatje vo huun bekken blenigin. Och kun at na tul. Va gael kopio of jase gos. Ga roi mar a haai en du. Ach bulaatje bullig. Ha rosin is munjehog hierin suyahod na kanenietjes. Vair a klakke gelail an een koersnachen fjocht na halve. Han tlia a violaan kap en stare. Ach hasjem fortnach les een suyahog a hacking en du. Hoosje na harven, de dunje va klakken na galik, a jies nog gemoor, harisje na blenigen, a jalaf van kannen aan een droogstein. Free vinnerstje, zo'n fijn nacht is in de school 4. Bí fisací an tríché Jack? Tá dúine gra an airhann ó síos go mór. Airhann na Gaelic? Jé éile? Sin ná an stang. So je thug éicin? Tá sin céir sa ja? Céir sa ja? Tá sin dá dhéanamh. Sialar an pépar neasio a chumí bu nurvan hénok agus nuair nach ro mór an taich gal na son na Gaelic. Ach, nach má go bhfuil bar taichtaí aim sna láú. Tá rialtas go mór son na chaan na chuteochuch. Ó, sialar nuair nach cuair na néachgan ar mo hána grai. Pálant na Halpa fer a bhfuil planan na Gaelic ar a bhí fa cór an dú headach go a bhfuil Pálant na Halpa acin. Tá planan na Gaelic ar a bhí steochuch an dú agus héis bu an pobl chrí chumarí na stúdíon. A bharach ar sin, tá sin an dóchas gur chuidíh bu an cóirsnach sin leis a garstachuch suúrchuch na Gaelic. Tá leif. Tá seach go iontinach sitting dúine san bhíon suach go chuteach. Tá mi chéan an sas an bu an drama, I bhfuil sib Jim Jack na ringing with chin dhéanamh. Carson na churing, siad na duine ácha a dhémas in canan a torsta röst. Dé seo sa rud an bí sibh an dúal. Nach buring an jaal chuig meervalach dhéanamh, son arid in jo chórstal chanan. Ja, beach go ha siad an éon. Dhéh me sé an tí. Agus sin na háchar ha an jilh clúich a rúrs. Agus ba an búin a clachan mar is bum náisianta ar san teiche tors an canan. Thuigh an dealh clúiceacha ar fiú alfa ach nach má go bhfuil barach teiche aon an láinú. Hanna arafin de scolan agus dúine sa chóisnach a ha clach go bhíon canan ar siad a dul an áist. Agus hi dúine fiús an atchin na gaalta ma cuman an out ga cachu go nátere. Sún slé tuk